كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана 11-гӀа урок ю вай, Китабу ас-Сала. Ламазан дакъа дуьйцуш. Цу дуьххьара ас-сала бохург ша лугӀатехь, Ӏарбийн маттахь ад-дуӀа, доӀа дар бохург ду. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «وصل عليهم فإن صلاتك سكن لهم». «وصل عليهم» бохуш дерг цигахь, أي ادع لهم, цу бусалба нахана доӀа де царна деха аьлла. И маьӀна ду цигахь. «وصل عليهم أي ادع لهم». Иза лугӀатехь долуш долу маьӀна ду. Амма шариӀатехь долуш долу маьӀна ас-сала бохуш долчун иза أقوال وأفعال مفتتحة بالتكبير ومختتمة بالتسليم بشرائط مخصوصة. То есть определённый дешнаш, определённый действеш ю уьш, مفتتحة بالتكبير, Аллаху акбар аларца дӀа а долош, ومختتمة بالتسليم, салам даларца чекх а доккхуш, بشرائط مخصوصة, определённый условиш йолуш. Кхетий, определение ламазана, шариӀатехь йолуш йолу определение, и определённый дешнаш ду уьш, определённый действеш ю уьш. Такбираца дӀа а йолош, саламца чекх а йоккхуш, и определённый условиш йолуш. Иза таӀриф олу цунах Ӏарбийн маттахь, определение ю иза ламазан. Ламаз Аллахь дуьххьара, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидолу Ӏибадаташах уггар хьакъаьстина Ӏибадат ду иза. Дала пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, кхидолу Ӏибадаташ, вайн хьаж дерг, марха дерг, закат дерг, Жабраил малик пайхамарна тӀе а дуссуш, иштта тӀедехкина ду-кх вайна уьш. Амма хӀара Ӏибадат, ламаз, иза Дала юкъахь, юкъа лелаш Жабраил малик доцуш, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалаваьккхинчу хенахь тӀедиллина ду, дуьххьара 50 ламаз хилла уьш. Цул тӀаьхьа пхеа ламаз тӀе вахьадалийна, оцу 50 ламазийн дозаллехь долуш, цунна йолуш йолу ял йолуш. Иза деха хьадис ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Исраъ вал МиӀраж, иза цкъа дуьххьара Маккара Байтул-Макъдисе дехьа а ваьккхина, юха цигара стигала хьалаваккхар хьокъехь деха хьадис ду, Сахьихь Бухари чохь деана ду иза. Муаллифас боху, рахьимахуллаху: «الصلاة المفروضة خمس». Фарз ламаз пхиъ ду. Пхи ламаз ду Дала тӀедиллина, Къуръан чохь Дала ма-аллара: «إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا». Баккъала ламаз Дала китабан, то есть фарз долуш тӀедиллина ду иза, мавкъутан, шен-шен хан чохь долуш. الظهر, дуьххьара делкъа ламаз ду. وأول وقتها زوال الشمس, цунна дуьххьарлера хан иза, делкъа ламаз хан дӀайоло хан иза زوال الشمس. Завал бохург малх нис дуьненан юкъе а баьлла, юха уже малх бузехьа жима дӀатаьӀна хан ю-кх иза. ХӀинца малх нис юкъахь болчунна ӀиндагӀ доцу хан юй. Оцу хенах жима дӀатаьӀна цхьа жиммал хӀума ӀиндагӀ хуьлу хан юй. Оцу хенах делкъа хан дӀайолуш ю, иза дуьххьарлера хан ю цунна. وآخره, цунна тӀаьххьарлера хан, уже хан туьллуш йолу хан, إذا صار ظل كل شيء مثله بعد ظل الزوال. ХӀора хӀуманна ӀиндагӀа цунах тера хилча, ламаз хан туьллуш ю. Масалан, 1 метр хӀума лаьттаченаха, оцунна ӀиндагӀ 1 метр хуьлий? Уже малх дика гена баьлла бу-кх иза, оцу хӀуманна ӀиндагӀ дахлуш ма дай, малх чу мел бузу ӀиндагӀ дахлуш ду. ТӀаккха делкъа ламаза дуьххьара дӀайоло ханна, иза малх юкъал жимма дӀатевжанчен бу элира вай. А чекхйолу ханна уже оцу хӀуманна ӀиндагӀ цунах тера хилченах. 1 метр хӀуманна ӀиндагӀ 1 метр, 2 метр йолчу хӀуманна ӀиндагӀ 2 метр долуша, оцу кепара малх дӀатевжича, уже ламаз ханна, делкъа хан уже чуьра ара йолуш ю, малхбуза хан уже чу йогӀуш ю. Ал-Ӏаср, шолгӀаниг ал-Ӏаср, малхбуза хан ю. وأول وقتها, цун дуьххьалера ханна, زيادة على ظل المثل. То есть зиллул мисл, хӀинца вай делкъа ханна, хӀора хӀуманна ӀиндагӀа цунах тера хилча, делкъа хан туьллуш ю элира, тхо уже тӀаьххьалера хан ю иза. А малхбуза хан йоло ханна, оцу шен хӀора хӀуманна ӀиндагӀа цунах тера хилла кхин цхьа жимма сов даьлча, масалан, метр йолчу хӀуманна ӀиндагӀ метр 10 сантиметр эр ду-кх вай, примерно оцу кепара ӀиндагӀ дахбелча, уже малхбуза хан дӀайолаелла. Кхеташ ву я? وأول وقتها الزيادة على ظل المثل. Зиллул мисл, то есть хӀуманах тера долуш долу ӀиндагӀана цхьа жима зияда, жима сов даьлча. وآخره, амма цун тӀаьххьалера ханна, иза туьллу ханна, малхбуза ханна, في الاختيار إلى ظل المثلين، وفي الجواز إلى غروب الشمس. Шиъ екъа ванз ган. في الاختيار, харжам болуш йолу ханна, иза ظل المثلين, то есть цхьана хӀуманна, и санна шозза доккха ӀиндагӀ хилча, оцу хенахха ихтияр ю. Амма окончательно и хан туьллу ханна غروب الشمس, малх чу буьзча, окончательно чу буьзча туьллуш ю, амма ихтияри йолуш йолу ханна, харжаме йолуш йолу ханна, иза хӀуманна ши ӀиндагӀ долченах. Ши ӀиндагӀ бохург ду, и санна шозза доккха ӀиндагӀ. Ахьа и 10 сантиметр хӀума хьаьжча, цунна 20 сантиметр ӀиндагӀ хилча муха ду, оцу хенахха ихтияри хан ю. Где-то середине ю иза, начальна, конецна юкъахь. А окончательный уже ханна иза غروب الشمس, малх чу бузча ю. Кхеташ дуй? والمغرب, маьркӀажа хан ю. ووقتها واحد, цун хан цхьаъ бен яц. ХӀокхахьа хьайогӀуш яра кхуьн начальный, конечный, делкъа ханна жима малх дӀатевжича, хӀуманна цунах тера ӀиндагӀ хиллалц. И ши хан ю делкъа хен. Малхбуза хӀума шех тера ӀиндагӀ хилла жима сов яьлча дӀайолуш яра вай, тӀаккха малх чу буззалца ю иза. МаьркӀажний цхьаъ бен яц. ووقتها واحد وهو غروب الشمس, иза малх чу бузар ю. بمقدار ما يؤذن ويتوضأ ويستر العورة ويقيم الصلاة ويصلي خمس ركعات. То есть и малх чу буьзченаха мел сабар дан деза цо. Примерно بمقدار ما يؤذن, молла кхайкхина, ويتوضأ, ламаз эцна, ويستر العورة, шен Ӏаврат дӀакъевлина, ويقيم الصلاة, ламаз дӀахӀоттийна, ويصلي خمس ركعات, пхи ракаӀат даллал йолу хан ю иза, оццул мел хан чу лоцур ю иза. Оцу хан чохь уже дӀайолуш ю и хан. Всё. И бен кхин хан яц цунна. ДӀатетта йиш йолуш яц маьркӀажа хан, хӀунда аьлча цунна хан кӀезиг йолу дела. والعشاء, амма пхьуьйра ханна, ТӀаккха маьркӀажа хан сабар, я маьркӀажа хан оцу хан дӀайолуш ю, и малхбуза хан малх чу буьзучу хенахь. ТӀаккха иза, и малх чу буьзучу шафакъул ахьмар олу цунах, цхьа цӀе лийнаш гина ю хьуна иза закатехь, цхьа цӀело хуьлу иза. И хӀума дӀаяллалц маьркӀажа хан ю. Шафакъул ахьмар дӀаяллалц. Малх уже чу буьза, чу буьза малх гуш бац хьуна, ну, и малх чу буза, малх буза агӀо цхьа цӀело хуьлу. Цунах шафакъул ахьмар олу. И дӀаяллалц. И дӀаялли, тӀаккха уже пхьуьйра хан чу йогӀуш ю. والعشاء, амма пхьуьйра хан, أول وقتها, цуьнан дуьххьалера хан, إذا غاب الشفق الأحمر. И шафакъул ахьмар, и закатехь йолуш йолу и цӀе, и меттиг юй, и дӀаяларца пхьуьйра хан чу йогӀуш ю, дуьххьалера хан и ю цуьнан. وآخره, амма цуьнан чаккхе, في الاختيار, харжаме йолуш йолу хан, إلى ثلث الليل، وفي الجواز إلى طلوع الفجر الثاني. Цуьнан харжаме хан ю. Харжаме йолу хан إلى ثلث الليل, буьйсанна кхоалгӀа декъе кхаччалц ю. وفي الجواز, мегаш йолу хан, إلى طلوع الفجر, Ӏуьйра ламаза хан тӀекхаччалц ю, إلى طلوع الفجر الثاني, фаджра шина декъе екъуш ю. فجر الصادق ю, فجر الكاذب ю, иза бакъ йолуш йолу сатасар, харц сатасар бохуш, цкъа ши понятие ю, الفجر الصادق والفجر الكاذب олуш. Оцу, иза шолгӀаниг ю, шолгӀаниг الفجر الصادق ю. Оцу тӀе кхаччалца пхьуьйра хан, пхьуьйра ламаз дан мегаш ду. Иза джавази йолуш йолу хан ю. Мегаш йолу хан буьйса кхоалгӀа декъе кхаччалц. والصبح, Ӏуьйра ламаз хан, وأول وقتها طلوع الفجر الثاني. Цуьнан дуьххьалера хан иза шолгӀа сатасар тӀедаларца, то есть الفجر الصادق ю-кх иза. وآخره في الاختيار إلى الإسفار، وفي الجواز إلى طلوع الشمس. وآخره, оцу Ӏуьйра ламазан чаккхе, في الاختيار, харжамехь йолуш йолу хан, إلى الإسفار, иза цхьа сел йолу хан ю-кх иза, жимма уже сел яьлла йолу хан. Иза ю, وفي الجواز, мегаш йолу хан, إلى طلوع الشمس, малх хьалабала болабаларца. Кхеташ дуй? Ца кхеташ хӀума дац я? فصل في شرائط وجوب الصلاة, ламаз ваджиб хилар условиш, кхидӀа уже отдельный тема ю. Иза юха урокана Ӏадуьтур ю вай. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Так. Волшин,